You heard the mayor. We stay put until help gets here. Der Ausflug zum Supermarkt. Okay, Freunde. Weiter geht's auf Dead Island. Und wir sind ja in der wohlhabenden Wohngegend. Oder so. Pass auf, da räumen wir erst mal aus. Well, what do we got here? Und du mal brauchen. So, pass auf. Das war der Bürgermeister. Ein Polizist. Mit dem mag ich nix zu tun haben. Das sauf ich zusammen. Pass auf, Missionen. Wo waren denn die? Die Hauptquest. Der Ausflug zum Supermarkt. Ja, dann mach ich gleich mal. Wer macht die da? Die markiert schon, oder? Ja, du hier. You think these barricades are strong enough? Was sagt er? Ja, die Barrikaden. Die gehen mir nix an. Blowing the bridges was the only thing to do. It was the only way to keep out the infection. Yes, they can't get in, but we can't get out. Where's your pass? Was sagt er? Die Wache bestechen. Das auch noch. I'm not supposed to let anybody by, but I could turn a blind eye if you could do something for me. Und der möchte jetzt einen Alkohol. Hammer. Sure. I'm stuck here for the time being guarding this goddamn gate. I can't even leave to have a bloody piss. So if you could go upstairs to the mayor's office and look for a bottle of booze, I'd appreciate it. Anything will do. If I'm gonna bloody sit here waiting for doomsday, the least that pompous jerk can do is make sure I'm properly lubricated. You wanna do it? Thanks. That should wet my whistle for a bit. On your way, then. Oh Gott, muss ich jetzt wieder durch den Kanal? Ich glaub, ich gar nicht. Pass auf, meine Waffen. Den richten wir noch. Upgraden. Ein Molly, machen wir. Oder zwei. Der Weg zum Supermarkt. Und ich sag mal, der Weg kann steinig werden. Und blutig. Was soll denn das heißen? Ja, du fauliger Bruder, bleib liegen. That's it! Wie schaut denn aus? Wird das kotzen? Schon, oder? Leidenschaftlicher Kotzer. Geh, Mann. Ein fauliges Luder. Muss ich zugeben. Pass auf, mein Revolver. Ja, hallo. Ja gut, das war's mit ihm. Verpufft und zurückgehaut. Ja, jetzt hat er gesagt zum Supermarkt. Wo muss ich noch hin? Blöde Kuh. Saaf die Rabi aus. So, ja. Hat er gleich mal gescheit geknallt, die dumme Sau. Das ist aber gut, schön. Den Arm abgeprügelt. Come and get it! Pass auf, ein Geldbeutel. So, da ist er wieder, die dumme Sau. Kommt der da raus? Nicht, oder? Aber hallo. Okay. Von die Schnauze. Was ist das? Da fliegt der rum schon. Und wir marschieren jetzt in die Richtung. Selbstmörderfleisch. Auf die steh ich besonders. Ein schweres Rohr. Du, warte mal. Das schwere Rohr. Der Besenstiel. Wie weg. Wie schaut denn aus? Eine Sackgasse schon, oder? Oh Gott. Die Hölle los. Freunde, wird ernst. Ja, Mann, und aufs Hirn. Toll, schön. Meilenweit daneben. Aber die hat gesessen. Ja, ich sag mal, meine Wutanzeige war nicht voll, ha? Ich hab die hier nicht mehr können. Ja, Bruder, bleib liegen. In dem Fall sind er. Sind wir draußen? Well, what do we got here? Ein schwacher Hammer. Wer? Also, die Herrschaften machen Brotzeit, selbstverständlich. So, mal. Hat mehr als den Droschen von der Tür. Oh, hier, du, ha? Lass dich auch nicht stören. Oder sie doch, wie gesagt. So, blöde Kuh. letzten Cent rausgehaut. Scheiße. Sehr fix. Ja, die dumme Sau. Er darf en Ausschlag braucht er. Die Flicken. Jetzt die Frage, soll ich mich heilen? Schon, oder? Kampflos geb ich net auf. I love the smell of napalm in the morning. Hat neigedroschen. Den Einkaufswagen. Das ist gut. Der war auf der Suche nach Prügel. Die hat er gefunden. Aber da wird mal was wegzuffeln. Und jetzt sucht jetzt in die andere Richtung. Aha, da ist er. Der Goodie-Raum. Streitkolben. Hätt er ein bisschen verbessert. Medikit. Eins übrig? Net, gell? Stufe 2, hab ich noch net. So, die Gasflaschen, die nemm ich mit, gell? Kann ich damit springen? Net, gell? Überforderten. Freunde. Lustig. Zum Schluss bin ich neigeflickt. Rein gar net. So, pass auf, der Supermarkt. Weiß gar net, wo soll ich denn da? So, der Mann im Eck muss weg. Aber hallo. Lieg hinten, hinterm Blämitopf. Hallihallo, schaut en Auto drin. Tom ist daheim, schon, oder? So, das haben sie verrammelt. Energy. Die Haupthalle. Gibt nur rum. Can't hurt to look. Ja, das ist ja der Schnaps. Nimm mit. Wenn er schon umsonst is. Wie schön der Ausweis. So, der Tresor is leer. Da war schon einer vor mir da. Aha, seh ich schon. Pure Leidenschaft.